Si jadi temanta ngerencanaken ras ndahiken. Uga kin nge pentingna i bas sada dahin soal ngerencanaken? Kekelengen ni Dibata, adi gagal kin kita i bas merencanaken, maka kita sendiri merencanakan kegagalan e sendiri. E encidahken bahwa seh kal kepeken pentingna suatu perencanaan di dalam suatu kegiatan. Janah i bas kita melakukan perencanaan e pe, itu sangat membutuhkan akan perenungan. Ertina bagenda, ngerencanaken kita sada kegiatan atau ngerencanaken kita nandangi sada inventaris i bas gereja. Perlu perenungen. Kai nge kami perlu? Kai nge si pasna ras gedung kami? Kai piga tahun nge banci kari ipake kami dengan keadaan keuangan kami? Perlu perenungen. Janah perlu ka kita ngenen ku bas data. Ya, datana pe harus siban jelas. Bage pe mari sinen ka pengalaman-pengalaman si enggo silakoken. Ketika kita membeli barang suatu inventaris, kita bisa melihat pengalaman kita itu. Bagaimana dengan keadaan yang sekarang? Berapa tahun kita sudah membelinya? Artina kekelengen ni Dibata pas bagi ndai ket sesebab, adi gagal kin kita i bas merencanakan, maka kita sendiri merencanakan kegagalan e sendiri. E maka alu bage, perlu kal perencanaan si mejile, si teliti. Adina i bas kita melakukan sesuatu hal atau ngelitken satu inventaris gereja, segelah banci pagi kerina jadi mehuli. Kekelengen ni Dibata, perencanaan yang sangat cantik sekalipun, tetapi kalau tidak dilakukan, tetap juga nol. E maka temanta enda sangat sudah pas sekali merencanakan dan ndahikensa. Artina teliti kita merencanakensa, dung e maka sidahiken. Kekelengen ni Dibata. Adi sinen bas teksta enda, i bas Epesus 2 si ndai enggo radu sioge ayat 8 seh 10 enda, i je siidah bahwa Dibata merencanakan akan menyelamatken kita manusia. Waktu Adam ras Hawa ndabuh ku bas dosa, Dia sudah merencanakan akan menyelamatkan manusia. Rencana ndai nyata idahikenNa, alu Ia reh ku doni enda jadi ganti kahulta, artinya Dia menggantikan kita di dalam kutuk dosa. Adi siidah e Dibata merencanakan dan mengerjakan. Janah alu bage si erbahanca bagi nina teksta enda, bahwa keselamaten si lit i bas kita genduari e adalah semata-mata semua hanya karena anugerah, bukan karena perbuatan kita. Artinya memang karena Tuhan yang memberikan keselamatan itu bagi kita. Si nialoken kita alu kinitekenta. Jadi kekelengen ni Dibata, kai nge maknana? Keselamaten si enggo ibereken Dibata e man banta, si nialoken kita e erkiteken perkuah ateNa, bukan karena perbuatan kita. Artina kekelengen ni Dibata. Segelah min banci siidah sigejap arah keleng ate Dibata e si erbahanca kita i tengah-tengah kegeluhenta si respon melalui pertobatan yang kita lakukan di dalam kehidupan kita. si respon alu kinitekenta, si respon alu nggeluh si mbaru, si respon dengan hidup dalam kasih, mengasihi Allah. Artina kekelengen ni Dibata. Adi kita enggo iselamatken ndai, bukan karena perbuatan kita, artinya semata-mata memang diberi. Ya, diberi keselamatan itu bagi kita. Jadi, responta adalah sialoken alu kiniteken. Kiniteken e maksudna sialoken i bas nggeluh si mbaru. Erkiteken kita sudah ditebus, jadi kita di dalam manusia yang baru. Adi bas manusia yang baru, manusia yang lama, kita membenci Allah. Manusia yang baru, seharusnya kita sudah sangat mengasihi Allah, bersyukur atas keselamatan yang Allah berikan bagi kita. Janah rasa syukurta e, rasa keleng ateta e man Dibata si di Surga, teridah e arah kita mengasihi gereja kita, tempat ibadah kita. Ertina kekelengen ni Dibata, keleng kal ateku Dibata ninta, teridah min e arah kita mengasihi gereja kita, tempat ibadah kita. E maka dah kam buktina keleng ateta nandangi gereja inganta ibadah e. Tek aku, adina reh kita misalna adi lit waktu beribadah, minter sieteh e kurang kal kapken bas gerejaku e. Ai perlu kal kapken alat e bas gerejaku e. Enggo kap metuasa alat si enda e. Adina lit rasa kasih, lit rasa cinta. Seri ras si nguda-nguda anak perana, si sangana dalam jatuh cinta. Ketika dia datang berjumpa dengan pacarnya, dia tahu, oh, ini pasti cocok dengan dia. Bage ka min kita ras gerejanta. Artina kekelengen ni Dibata, melala kap dahndu banci jadi tengah-tengah kegeluhenta e, tiap minggu misalna kita gereja, tetapi lit kalak si sangat cuek sekali dengan gereja. Ah, itu kan urusan mereka. Tetapi berngi enda ngingetken man banta sebagai bukti kita mengasihi Allah, sebagai bukti kita mengasihi, mencintai gereja, kita tahu apa yang kurang di dalam gereja kita. E maka adi sieteh kai si kurang i bas gereja, kai harus silakoken? Melala kalak ngetehsa kai si kurang bas gerejana, tetapi cukup hanya berbicara di luar. Darat ia ngerana, e kurang kal i bas gerejanta, adi e mejile kal, e la diperdiateken. Dia di luar bicara, tetapi dalam teks kita hari ini mau mengajak kita bahwa ketika kita melihat ada kekurangan di dalam gereja kita, ada yang perlu di dalam gereja kita, mari kita bersama-sama merencanakenca. Mari sama-sama kita memikirkanca. Sebab kita merasakan bahwa gereja itu adalah milik kita bersama. E maka ras kita ncakapkenca, ras ka kita guna merenungkenca, apai nge enda si payo situkur. Merekna kai, piga tahun tahan, adi bas gerejanta e bage kita kerina teremna man buaten, si apai nge si payona. Kita perlu merencanakannya. Kita renungkan, kita lihat data, kita lihat pengalaman kita. Sebab kai la ateta maka arus. Ya, sebab nina kuan-kuanen i bas 21 ayat 5, si ngatakenca bahwa rencana si megermet maba keuntungen, perbahanen si merudu-rudu mereken kerugian. Momondah kam sida, e perlu-perlu, tukur, tukur. Enda la perlu-perlu, tukur, tukur, tukur. Tidak kita renungkan yang mana yang tepat dengan keadaan gereja kita, sehingga setelah kita beli, Bukan ini yang paling tepat. Ertina kekelengen ni Dibata setelah kita mengetahuinya, bukan terburu-buru untuk langsung membelinya, tetapi mari kita rencanakan dulu, kita renungkan dulu, kita lihat dulu pengalaman kita, kita lihat dulu keadaan kita, gereja kita, yang dibutuhkan itu alat yang apa, misalnya. Baru setelah e situkur, dahikenlah si irencanakenndu. La terjeng tading i bas rencana saja. Sidahiken kai si rencanaken kita. Janah tidak tinggal sampai di situ. Sieteh kin akapndu kai kekurangenta i bas gerejanta? Situhuna gerejanta GBKP tidak sulit untuk mengadakan inventaris, baik itu gedung gereja, baik itu gedung rumah PKPW, baik itu alat-alat musik, baik itu bangku-bangku, baik itu kain-kain di mimbar, bunga-bunga di gereja, bagi kita sebenarnya tidak sulit untuk mengadakannya. Sebab melala kal kita mis muat bagin. Perlu enda mis kita muat bagin. Tetapi si paling rusurna kita lupa adalah merawat inventaris kita. Merawat barang-barang yang sudah kita beli. Ertina adi kam ngenca situkur e, lanai eteh ise si njagasa, lanai eteh ise si ngerawatca, lanai eteh i ja kari pe bangke-bangkena, lanai sieteh. Nce lanai ka lit, mari situkur ninta ka. Tetapi malam ini mau mengajak kita sebagai jemaat gereja, i ja pe kita segelah i bas gerejanta barang-barang inventaris itu, itu tanggung jawab kita bersama. Memang sudah ada seksi inventaris, tetapi tanggung jawab kita bersama ketika kita yang mempergunakannya. Misalnya sebagai song leader ketika memakai alat musik mic, dia letakkan dengan baik, bukan dengan sembarangan. Artina kita radu ras bertanggung jawab. Kenapa? Karena cinta kita atas keselamatan yang sudah Tuhan berikan bagi kita. Kita sangat menghargai akan rumah Tuhan. Kita sangat menghargai akan semua alat-alat dalam rumah Tuhan. Adi bas bangsa Israel, alat-alat rumah pertoton e seh kudusna akapna. Biarlah kita juga yang sudah merasakan akan kasih Tuhan, keselamatan yang Tuhan berikan bagi kita, kita sangat mencintai akan setiap alat-alat inventaris yang ada di gereja kita. Amin.